Awle, tuni tâk hun kipâk um tak mai Pathian in ei musak, ei chansak a, Pathian thu holim kit thei ding i um ziak un, hun pha ei petu Pa Pathian kiang in kipâk thu i gen masa ahi. Pauchapna hung nei ing ka, pauchap hitiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, gitlona ziak ah kumtuang kihen meidil ah gawt ah um ta ding nungte haw lei hepi ma ma ziang a, la chapa chang khat neisun lei hun sawlpiak a, ka gitlonateu haw zosia la puak mangsak a, kei uh thasâng in la chapa ka Lalpau Jesu Khrista'n gitlo man thina cross ah pia in, kei uh haw chu kihen meidil pat in lei hukdam a, ka gitlonateu la ngaidam a, la min lopi chawihoi in la kiang in kipâk thu ka gen ahi. Van a um ka Pa thiangtho tak mai Hepa, la hepina chanchinpha he nailo tam tak maite haw'n a het theina ding un nang in mitin lungthim ngaituana thu hung gen ah, a lungthim ngaituanateu ka hung hong piak dingin la panpina ka dot piak uh ahi. Tuni tâk ah hin nangma thu thiangtho genkhawm kit dingin kisingsa ua, keima gentu leh ngaithatu dingte haw zosia lungthim ngaituana nangma'n thu nei inlang, keima gentu in la thutak nangma doidan tak ah ka gendaw ah, ngaitha mipite haw'n la thutak chu ahi bang tak ah hethiam thei dingin nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bak uh ahi. Ka mimal mal ua ka poimaw dan dungzui in la thu in ei holimpi intin, la holimpina doi um tak mai, ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Nilai ni a khan hukdamna ti thupi mang in Pathian thu in i holim u. Tuni hin Bible ah kipat in hukdamna chi thum, hukdamna thumal a la kigente hi chi thum in gen le hin ka nuam a, hukdamna chi thum ti thei dingin, i thupi ding chu hukdamna chi thum ti le hinle ti thei ziang dingin um intin, Bible châng têl ding un, Chanchinpha Marka in a la ziak bung 4-na, châng 26 a kipat in 29 tiang saupi hung sim ing ka. Ka doina pen chu ahileh châng 28-na hi ahi. Hinle 26 a kipat in 29 tiang hung sim ing ka. Zia hile a gen a, Pathian gam chu mi pakhat in lei ah thaichi tu henla, jan ah ipmu'n, sûn phat leh tho henla, thaichi chu a zia hetlo in a la kek in, a la khang taleh zia gual chu ahi. Lei chun ga a hun sua sek a, a lim in a kung, chuleh a vui, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu. Himaleh zia a ga chu a hung min tak leh bulâk a hun tâk ziakin kawite a hun pan pai sek tai, a ti. Châng 28-na vêl in hung sim ing ka. Lei chun ga a hun sua sek a, a lim in a kung, chuleh a vui, zia zaw chuleh a vui ah a ga chu. Bible châng sim thâknau chu thiam thei dingin Pa'n i chan chiat un mal ei sawmpiak ta hen la. Ka gen taksa gual in Nilai ni thupi ah khan hukdamna ti la gen u. Tuni a hin Bible ah kipat in hukdamna chi thum gen hitiu in, hi chu Bible gen dan tawh kituak in gen hitiu in. Zia hin hukdamna thu ei hetchiansak sêm ding ka kinêm a, ei hetchiansak sêm ma ma ahi. Nang u le a hung hetchiansak sêm ding ka kinêm a. Chuleh, Bible sim mite haw i hiu a, Bible i sim tak leh a thumal hukdamna kiti hin a hukdamna pen kha kibang chiat ziang lo ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ziate chu a ban ban in tuni tâk ah hin va gen to le hin uh ka nuam a. A masapen ah i gen nuam chu thagau hukdamna. I Bible ah hukdamna kigente lak ah a masapen chu thagau hukdamna, a poimaw masapen chu thagau hukdamna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Zia chu Nilai ni thupi ah khan le i gen ta. Chuleh zia tak ah i Bible châng simna'n lei chun ga a hun sua sek a, a lim in a kung a ti pen kha thagau hinna nei, kumtuang hinna i hung neina a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A kung a ti pen kha, thaichi i ti pen kha Pathian thu ahi. Zia thaichi Pathian thu ah kipat ah hukdamna nei ta pen kha hung kek ah a kung hung um pen kha a genna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Nilai ni thupi khan ka la gen ta. Zia hi eima lam ah i sepdaw hilo, Eima lamkai ah khawvel thilte haw i bawldaw hilo ahi ti kha i la gen uh. Ahinla, Pathian hepina i taksanna ziak ua, Pathian nasep bukim kumtuang â ding ah tatna, i gitlona zosia kumtuang â ding ah i tatna i taksannau ah khan i chan uh ahi ti kha i la gen tau ahi. A kichian sêmna dingin leh hukdamna chu thagau hukdamna ahi dan a kichian sêmna dingin Bible chângte haw a tam lam sim guai tin, Bible châng in hung sim ing ka tin. Ephesate bung 2-na, châng 4 leh châng 5-na chun hitin a kizik a: Ahinla, Pathian chun hepina a hau dungzui ah ei la hepi ziakin, i sukkhialnateu ziak ah thi i hi zing lai un, Khrista tawh kigual in ei suhing ta'n, hepina ah hukhin la hi tau hi, a ti. Hepina ah hukhin la hi tau hi, a ti. Zia hepina ah hukhin, hukdam i ti pen kha, hepina ah hukhin, zia pen hi thagau hukdamna, Pathian hepina i channa ziak ua thagau hukdamna i channa ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Hepina ziak ah hukhin la hiu, ei ti ahi. Chuleh hukdamna kigen, thagau hukdamna a dang le vak gen nalai le hin, Peter thotkhatna bung 1-na, châng 9-na chun hitin a kizik a, Peter thotkhat bung 1 châng 9-na chun, La ginzal ua thagau hukdamna chu chang ding la hi ta ngal un, a ti. Zia hin a gen hi, La ginzal ua thagau hukdamna chu chang ding la hi ta ngal un, a ti. I chang tau a, la hi ngal un hilo, i chang tau a ti ziang thei ahi. Sappau ah chun bangtin a kizik em i ti leh zia Bible châng hi, Receiving the end of your faith, the salvation of your soul, a ti chat ahi. Receiving the end of your faith a ti khan ginna bukim, kumtuang â ding ei tatna ginchâkna khan thagau hukdamna chu la chang ui. Receiving the end of your faith, the salvation of your soul, a ti chat ziang ziak ah khan ginna bukim khan thagau hukdamna ei pia ahi ti a gen ahi. Zia hukdamna hileh thagau hukdamna ahi ti chu a kichian ma ma zing ahi. Zia thagau hukdamnate i chan, i Lalpa Jesu Khrista ah i Pa Pathian in a nasep bukim tak mai ginna ziak ah khan hukdam i hiu ti nilai ni thupi khan le i gen ta. Ephesate bung 2 châng 8 leh châng 9 khan a gen chian ma ma zing a, lungsiatna ziak ah ginna ah chun hukhin la hi ngal un. Zia chu nangmau ah kipat pawt hilo in, Pathian thilthawnpiak ahi zawi. Thil hi ziak ahi puai, chutilo chun mi kisuang kha nau, a ti. Lungsiatna ziak ah ginna ah chun hukhin, zia tak ah hukhin a ti hile thagau hukhinna ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Zia chu i hetmil lo ding doi um ma ma zing ahi. Eima lam ah hilo, eima lam ah i sepdaw hilo, eima lam ah bang hem khat i bawl ziak hilo ahi dan i Bible in ei gen a. Zia chu Pathian in a thawn ah ei piak, eima lam ah poimaw chu a bukim ah a nasep ginchâkna kha hi. Zia chun thagau hukdamna i chang ahi ti a gen chian ma ma zing ahi. Bible châng in a dang in vak simna lai le hin, Romte bung 3-na, châng 28-na chun, Rom bung 3-na châng 28-na chun, Dan dungzui ah thil hi ziak hilo in, ginna ziak zaw'n mi chu thiamchang ahiu ti i pom ui, a ti chu. Dan dungzui ah bang hem khat i bawl ziak hilo in, ginna ziak zaw in thiamchang, Pathian âng ah thiamlo chang ah gawtmun ah um ding lai kha ginna ziak ah thiamchang in Pa Pathian kiang ah um thei dingin i um zaw ahi ti i Bible in ei genpiak ahi. Bung 4-na hin a gen to a, Romte bung 4-na châng 4 a kipat hin saupi vak sim leng a kichianna dingin, châng 4 a kipat in châng 8 chan vak sim tona lai ing ka, a kichian sêmna dingin. Nasêmtu law kipia chu hepina ziak ahi pua'n, bat ah ngai ahi zawi. Himaleh, nasep ziak hilo ah Pathian helote thiamchansakpa ah chun, Pa ah ginna nga mi ginna chu a dikna ah ngai ahi. Mi a nasep ziak hilo ah Pathian in midik ah a ngaite chu mi hampha ahi dan uh David in zia gual hin a la gen a: A thilhikhialnateu, a thilhikhelteu ngaidam ah um ah, a gitlonateu liakhu ah um chu mi hampha ahiu. Lalpa'n gitlona nei ah a guat lote chu mi hampha ahiu, ti in a ti chu. I nasep ziak ah mu hile hin chu thilpiak hilo ding ahi. I lawdaw, Pathian in ei piak ding mawng ti thei ding ahi. Zia chu hilo, eima lam ah nasep mawng mawng kha Pathian ngai chun puan sanen kidak um tawhbang ngen ta. Zia kha chu aman a thawn ah a hepina ziak ah ei ngaidamna zia tak in a gen chian ma ma ziang a. Pathian in i thil i khelnateu a ngaidam a, i gitlonateu a liak ua tichun mi hampha i hiu ti i hetmil lo ding doi um ma ma zing ahi. Zia gual mite chu thagau hukdamna chang tate chu thiamlo chang talo ding, kumtuang gawtna ah pang talo ding, ma, kumtuang gawtna pêl ah hinna lût zaw ta ding i hi dan i Bible in a la gen kitna lai ahi. Bible ma in sim kitna lai hitin, Chanchinpha Johan in a ziak bung 5 châng 24na chun hitin a kizik a, Ti tak zet in ka hil la hiu, kuale ka thu he ah ei sawlpa ging chun kumtuang hinna a nei tai. Vaihawmna lut ta pua'n tin, thina kipat pawt in hinna'n lut zaw ta'n a, a ti. Kumtuang hinna a nei tai. Vaihawmna lut ta pua'n tin, thina pêl ah hinna lut zaw tai, a ti ahi. Zia hi thagau hukdamna i channa a genna ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia hi thagau hukdamna kiti hi i dam sung ah khatvei a tung ngei ngei ding ahi. Kuama ka dem puai, kuama a dem hile ei ti kiu a. Kum sin leh kem um sin leh piangthak. Zia lo kâl chuleh bangchan hem ka piangthak lo gual ah buai ma ma ziang um mi tampi a um sek ahi. Ziate chu i hetkhial ziak uh hi dingin ka taksang ahi. Piangthakna diktak kiti chu i dam sung ah khatvei a tung ding ahi. Thagau hukdamna chu khatvei, i dam sung ah khatvei a tung ding ahi. Taksa a pianna birthday kiti hi khatvei i nei chiat u, nivei piang i um leh. Taksa nivei piang i um em? Kuama ki um lo ahi maleh. Zia gual ah chun taksa pian ni khatvei i nei u. Zia gual ah chun thagau ah leh kumtuang hinna ding ah chun khatvei pian ngai ahi ti i hetmil lo ding ahi. Dan ah ka gen gual ah kha, aw, a pha chu lam mite'n Pathian thu a lunglut u, kum sin ah, tha sin ah, kem sin ah pan u, pianthakna hung nei chuleh a pha chu lam i ti leh a phai. Hilele zia chun kumtuang hinna a nei tak tak na vem ti kha kei ka question, ka buaina pen zia chu ahi. Tha sin ah kem bawl ding, tha sin ah kem bawl sin chuleh piangthak ding, kem bawl lo sung ah piangthak lo ah um zelte hileh chu thi leu van gam ah kai diam aw ti chu kei ka lungdon ahi. Kum sin ah kem khatvei bêk nei ngai, zia tak chuleh pianthak ngai i ti kha, thagau pianthakna kha zia chu a dik lo ahi tina ahi. Kolosate bung 1na châng 16na, châng 6na chun hitin a kizik a, Kolosa bung 1na châng 6na chun, zia chanchinpha chu khawvel zosia ga pun pek gual in la kiang un a hung tung a, Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua la het niu ah kipat in nangmau ah le ga in a pung zing hi, a ti chu. Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua la het niu ah kipat in nangmau ah le ga in a pung zing hi. Suapite haw, Pathian hepina thutak bangtik in la ngaitha kha em? Zia Pathian hepina thutak chu bang a hem? La gitlona zosia a chapa Jesu Khrista a puakmangsak a, Jesu Khrista'n khawvel gitlo a puakmangna chun nang gitlona le a puakmang a, kumtuang tatna nang â dingin a siam a, nang thi thasâng in a thi, kumtuang in, kumtuang â dingin nang hung tan ta. La gitlona zosia ngaidam ahi ti la het ni, la taksan ni kha, zia kha ahi, zia tak ah i Bible châng in a gen hi, Pathian hepina chu thutak ah la ngaithâk ua la het niu ah kipat in a ti kha, zia ni kha nang â ding ah la thagau hukdamna ni, zia chu a kum i ti pen a hung kipatna ahi ti la hetmil lo, ka hetmil lo ding ah poimaw ma ma zing ahi. Tuni nang leh kei bangtik ni kha hi e, nang zia Pathian hepina thutak ah ngaithâk ah la het ni chu, kei a ahileh chu November 14, kum 2004 kha ahi ta, ka hemil theilo ahi. A ziak chu lei taksa ka birthday sâng ah hinle, kumtuang hinna ka neina ka pianthak ni chu lul ka sa zaw, thupi ka sa zaw, ka ngaisâng zaw ahi. Ka birthday mang ding hi chiat chiat leng le, taksa ka birthday kha mang pua'ng ka tin, thagau lam ah ka birthday November 14, kum 2004 a kha lawm ding ka hi. Zia chu kei Pathian hepina thutak ah ka het ni, ka ngaithâk ah ka het ni, vangam chia thei ka hi tai. Ka gitlona zosia Jesu Khrista'n a pawmang ta, Pathian in ei ngaidam ta, kei vangam chia thei ka hi tai ti ka het ni, zia ni kha hi. Nang a bangtik ni ahi em ka suapi? Zia chu a poimaw ma ma zingte lak ah khat ahi. A ni la hetlo ziak ah chu piangthak lei puai ka ti puai. Ahinla a occasion, ahiloleh zia hun, zia tuam ah kha, zia kum tuam a ding ah tatna la het kha poimaw ma ma zing ahi ka ti nuam ahi. Hi ka chun, tuzan hun ah hin thagau hukdamna a poimaw masa pen, i Bible ah hukdamna kigente lak ah poimaw masa pen ahi ti chu i hetmil lo ding ahi. Thina pêl ah hinna i lut theina ni, zia ni kha i het ding poimaw ma ma ahi. Ka gen zo ta. Taksa pianna nikhua ni khat i nei chiat u, zia gual ah chun thagau hukdamna chule a poimaw ma ma ahi. Hukdamna, Bible ah hukdamna pathum gen ding i hi, a masa pen, a poimaw pen thagau hukdamna ahi ti i gen a. Bible châng in a dang le vak simna lai hi na kichianna dingin, Ephesa bung 1-na châng 13-na chun hitin a kizik a: Ama ah chun nang u le thutak thu, la hukhinnau chanchinpha chu la het u, la gin nung un ama Thagau Thiangtho tiamsa ah chun tepte la hi tau hi. Ama ah chun nang u le thutak thu, la hukhinnau chanchinpha a ti pen hi, zia la hukhinnau chanchinpha a ti pen a hukhin chu la thagau ahi, ka thagau ahi ti i hetmil lo ding ahi. Thessalonika zik lam hinle a la gen a, Thessalonikate thot khatna lam ah hinle a la gen a, Thessalonikate thot nina hi zaw in ka he. Thessalonikate thot nina, bung 2-na châng 13 ah chun hitin a la kigen a: Lalpa ah suapi doi takte haw, Thagau Thiangtho leh thutak ging ah hi thiangtho ah hukdam ah um dingin, a til ah kipat Pathian in a hun têl ziakin la chungthu hin vang Pathian kiang kipâk thu gen zing ding him ka hiu, a ti chu. Thagau Thiangtho leh thutak ging ah hi thiangtho ah hukdam ah um dingin a ti zia hin, thagau hukdamna le gen a, nisin hinkhua hukdamna le a ban ah i gen ding leh a gen pha ahi ti i hetmil lo ding ahi. Timothy zik lamte haw, Tita zikte haw, Peter zikte haw'n le a la gen to ahi. Thagau hukdamna chu a poimaw dan, a thupi dan a la gen ahi. Thagau hukdamna i ti tak leh i hetmil lo ding ah doi um. Thagau hukdamna umzia chu bang a hem i ti ahileh, khatna ding ah chun ka gitlona zosia ngaidam ahi tai. Jesu Khrista'n a pawmang ta, ngaidam ka hi tai ti hetna kha thagau hukdamna kihetna ahi. A panina ding ah chun vangam chia thei ka hi tai. Thagau hukdam ka hi tai, vangam chia thei ka hi tai a kibang ahi. Ka piangthak tai ti, vangam chia thei leh chia theilo ding kihelote chu a pianthaknau kha bang ti de aw ti dingin um ding ahi. Maw, vangam chia thei ka hi tai ti kihetna hi. A pathumna ding ah chun kumtuang hinna ka nei tai tina ahi. A palina ding ah chun Pathian cha ka hi tai. A pangana ding ah chun piangthak ka hi tai. Pagukna ding ah chun Thagau Thiangtho ka nei tai ti hetna. Zia kha piangthak, thagau hukdamna chang um zia ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A panina dingin hukdamna kigen, a panina ding ah chun i Bible châng têlna khan a lim ah chun a kung, chuleh a vui a hung ti. Zia a vui a ti hin bang hem a gen nuam i ti hileh, umdan. Hindan ah hukdamna a genna hi. I Bible ah hin hindan ah hukdamna, i nisin hinkhua gitlona pat a hukdamna a la gen to ahi. Kei le ka hi, masang lai ah chun, chuleh midang tamtak le ka het a um a. Hukdamna kiti zosia thagau hukdamna dan a gen ah ei subuai ma ma zing. Ahiloleh midang le tampi tak mai buai a la ki um ahi. Ziak ah chun i hetkhen ding ka doi ziakin zia ka hung tel a. Umdan ah hukdamna a kung a ti pen kha hitalo in a vui a hung hita. Zia chu hindan hukdamna, sappau ah chun character, salvation of character maw, ahiloleh salvation of life, i nisin hinkhua umdan hukdamna a genna ahi. Zia chu Peter thot khatna bung 2-na, Peter thot khatna bung 2-na, châng 1 leh châng 2 hung sim ing ka. Zia hin hindan ah hukdamna a la gen ahi. Thagau hukdamna hitalo ahi, zia gen pen hindan, character hukdamna a la gen ahi. Chutichun engsiatna zosia, gukkhelna zosia, lepchiana zosia, enna zosia leh gensiatna zosia haisan un. Hukdamna la khanlet theina ding un, nausen pianglimte gual in thagau lam nawitui thiang chu ducha zing un, a ti chu. Hukdamna la khanlet theina ding un a ti a hin bang hukdamna hem ti leh salvation of life, salvation of character i ti pen kha hi. Zia hi hetmil lo ding ahi. Hukdamna khanglen a ti pen kha thagau hukdamna kha hitalo in, zia thagau hukdamna changte haw hindan kha hukdam cha gual ah hinkhua thiangtho deu deu khanglen, zia chu a la gen ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia i khanlet theina ding ah chun a chung ah gente haisanna kha hukdamna khanglen ti a genna ahi ti le i hetmil lo dingin doi um ma ma zing ahi. Hukdamna khanglen dingin ei ti ahi. Bangti khanglet di, i khanlet di theina ding ah chun, i Bible ma ma'n Peter thot nina in a la gen a, bung 3 châng 18 ah chun, i Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hepina leh hetna ah chun khanglen zaw tau in, tu leh kumtuang tiang in ama kiang in lopina um ta hen. Amen, a ti. Hukdamna khanglen ding ah chun, dan ah i gen bung 2-na, Peter thot khatna bung 2-na châng 1-na i gen ah chung lam ah, engsiatna zosia, gukkhelna zosia, lepchiana zosia, enna zosia, gensiatna zosia haisan ding kha le khanletna chi khat ahi. Ziate ban ah chun Lalpa leh Hukdampa Jesu Khrista hetna ah kha, zia ama chu i het uh ahi chun, a khanglen, hukdamna a khanglen, salvation of life ah kha i hindan pen kha hukdamcha, Pathian bang deu deu, Khrista bang deu deu, zia kha a genna ahi ti kha i hetmil lo dingin doi um ma ma zing ahi. I hukdamna khanglen ding bep hilo in, i hukdamna uh, hukdamcha, thagau hukdamna chang ka hina pen kha ka sep bukim ngai ahi dan, i sep bukim uh ngai ahi dan i Bible in ei gen piak a, zia chu khoi tak in a kimu em i ti hileh, Philippi bung 2-na châng 12-na hin a la gen a. Philippi bung 2 châng 12-na chun, chutichun ka doi takte haw, thu la zop sek gual uh khan, tu'hin le keima ka um bep hilo in, ka umlo sung ah hin sêm nasa zaw diak in, lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, a ti chu. Lau leh kithing pum in hukdam la hinau chu sêm bukim tau in, ei ti chu. Hukdam i hinau sêm bukim dingin, hukdam hina sêm bukim a ti a khan zia hukdamna hi i hinkhua, life, character i ti pen kha, zia pen kha hi. Pathian chate lo gual in um kha khang ka ti lau kawm leh Pathian hing kicha kawm in hinkhua mang in, hukdamcha la hina sêmdok in, sêm bukim in, Pathian cha la hina kilatsak in, a ti nopna ahi. Hukdamna, thagau hukdamna khan ei sep thei a um puai. Pathian nasep ginchâk taksanna khan a bukim ta. Ahinla zia thak, umchan hukdamna, umdan ah hukdamna a panina pen hin eima lam kha pan ngai ahi. Eima ha pan ngai ahi. Eima khan Pathian cha ka hina, kei hukdam cha hita, piangthak cha hita ka hi ziakin, piangthak cha lote gual in um kha khang ka, Pa Pathian cha ka hi tâk ziakin Pathian kicha kawm in ka hinkhua kha Pathian doi gual in ka mangdok ding, ka sêmdok dingin ei zilsak ahi ti i hetmil lo ding ahi. Bangziak ah, bangziak ah ei ha pan ngai maw zia tak ah chu i ti ahileh, lawman ei pe nuam ahi. Pathian in lawman, kipakman ei pe nuam ahi. Eima i nisin hinkhua ah gitlona i zaw dan dungzui u, i hin dan uh i hukdam daw, gitlona pat ah i hukdam zaw chan u chun Pathian in kipakman ei la pe ding ahi. Hukdamna a panina hi ei u ha pan ngai, ei u leh ei u kihukdam ngai ahi dan a gen ahi. Pathian Thagau Thiangtho in le ei kithuapi intin, zia bep chu hilo in eima utna, eima hatna ha pan ngai ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ha pan ma ma a ngai a. I nisin hinkhua ah gitlona i zaw to dungzui u Pathian in kipakman ei la pe nuam ahi dan i Bible in a la gen a. Thupuan bung 22na, châng 12na chun, Ngai un, hung vak ziang ding ka hi tai. Mi zosia nasep dungzui chiat u kipak piak dingin ka kipakman ka kiang in a um tai, a ti. Mi zosia a nasep dungzui chiat u piak dingin ka kipakman ka kiang in a um tai, a tina ahin. A tângpi in missionaryte, pastorte, upate ahiloleh Pathian nasêm bikte haw kha i pia a dik hi. Zia ban ah chun Khristian zosia, piangthak chate haw zosia, a nasep dungzui chiat u, a hinkhua ah gitlona a zaw dan dungzui chiat u Pathian in kipakman a piak ding a koi ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. La umdan ah Khristian hinkhua ah, la umdan ah Khristian hinkhua ah sualna, gitlona la zaw ah, la thak, la hindan hukdam, la hindan la umchan kha gitlona pat ah la hukdam zaw chan ah khan Pathian in kipakman hung pe nuam tan tan ahi ti hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun eima lam ha pan ngai ahi. Hi chun Pathian umchan zuitute i hi ding uh poimaw ma ma zing ahi. Ephesate bung 5na châng 1na chun, chuleh a cha doi takte gual in Pathian nunchan zui tau in, ei ti chu ma. Umchan hukdamna i chan theina ding uh chun Pathian nunchan i zui ding uh chu a poimaw ma ma zing ahi. Pathian nunchan zui le hin gitlona chu zo ding ihi. Eima lam ha pan ngai ma ma zing ahi ti chu a kichian ahi. Ma, Ephesate bung 4na hin hitin a kigen a, châng 22 a kipat in, saupi vak sim leng. Ephesate bung 4na châng 22 kipat hin, bung 5na châng 2 tiang saupi vak sim leng i hetthiam theina dingin. La nidang lai hin dan uh, la mihing lui uh zuau thei leh hukna puimang ah umsa chu lip tha ding leh, la lunggil thagau chun hin thak ah hung um in, mihing thak diktatna leh thianthona Pathian kibatpi ah siam ah um chun kivan tau in, ei ti. Chutichun zuau gen haisan in, i invengteu kiang chiat in thudik gen hitiu, a kizomkhawm chiat hi ngal un. Lungnau inla, ahinla gilo kiu in. La lungnatnau chu nisa'n tumpi ki hen, Diabol chu panmun pe kiu in. Gucha chun gûkcha haisan henla, a tasam kiang ah piak ding a nei theina dingin a khut ah diktak in sêm gim zaw ta hen. Thuphalo himhim la kam un pawt ki henla, a kul dungzui ah midang siamphatna phachuam ding bep, phachuam ding bep pawt zaw ta hen. Tichun, a ngaithate chun hepina a piak theina dingin. Ahi'n, Pathian Thagau Thiangtho chu hi lungngai kiu in, tatna ni ding ah chun ama ah chun tepte la hi ta ngal un. Thangtawmna, lungnatna leh chiatsona, hânsiatna tawh kigensiatna zosia chu haisan tau in, lungthim sia zosia tawh. Chuleh kihepitua ah kilainatna nei in um unla, Pathian in Khrista a hun ngaidam gual in kingaidamtua tau in. Chuleh cha doi takte gual in Pathian nunchan zui tau in. Khrista'n ei hepi a, ei uh â ding ah gimtui ah Pathian kiang ah thillat ah a kipiak gual khan hepina nei zing tau in, ei ti chu. Ziate haw chu ei lamkai ah ha pan a ngai ah, ei lamkai ah puakdaw ding ahi ti a kichian ma ma zing ahi. Ziak ah chun, suapite haw, Khristian hinkhua dik tak mat chu a poimaw ahi. Khristian hinkhua dik tak i mat ah, gitlona pat ah i hindan i hukdam zaw chan ah chun, Pathian in kipakman ei la pe ding ahi ti i gen zo tai, a poimaw ma ma zing ahi. A leh Khristian hinkhua dik tak chu bang ahi diam? Rom bung 12na chun hitin a kizik a, châng 1 a châng 2na. Chutichun, suapite, Pathian zangaina ziakin kithoina hing leh thiangtho leh Pathian pom tâk dingin la taksau chu kilan dingin ka don la hiu. Zia chu thagau lam ah la biakna dan ding him uh ahi ngal a. Zia khawvel dan gual ah hin um kiu inla, Pathian doi gual, a pha leh a pom tâk leh a bukim chu la het theina ding un, la lungthim uh siam thak ah um in hung danglam zaw tau in, ei ti. Zia hi ahi Khristian hinkhua dik tak chu. Ziak ah chun, umdan dungzui ah kipakman mu dingte i hi ziak un, i chit thei ma ma uh ngai a, ha pan ma ma ziang ngai ahi. Bible ah hukdamna panina chu ei ha pan ngai ahi. Eima lam ah a kipat ngai ahi ti i gen ahi. Korinth nina bung 7 châng 1na'n le hitin a gen a, Suapi doi takte haw, zia thutiamte chu i nei ziak un, taksa leh thagau kisukbuakna zosia chu kisuthiangtho in, Pathian lau in thianthona in, thianthona bukim in um hitiu, a ti chu. Zia chu i Khristian hinkhua ding uh ahi. Kinepna a ti pen kha bang kinepna hi ve? A ban ah i gen ding hukdamna, taksa hukdamna, gilo kit thei talo ding ah hukdamna ei piak ding pen kinepna neite hiu ti i hetmil lo ding ahi. Ziaziak ah chun piting lam manaw hitiu. Piting lam manaw ding a ngai ahi. I Khristian hinkhua ah hin piting lam manaw ding a ngai ahi. Korinth khatna bung 13 châng 11na khan le a gen a, chuleh Thupilte bung 4 châng 18na lam khan le a gen a. Khatvei thu in kuama khangdok ziang pua'n a, khatvei thu in kuama a lian hut ziang pua'n. Ahinla, lei chung ah hinna nei zosia chu a khang ahi. Taksa i hung pianpian ah chun kuama cha a nu a pa kiang ah bye bye, lei piansak ta vang i pa ke, kei leh kei kitodel ta'ng ka ti tai mang ziang kuama het a um kha puai. Ganhingte ziang leh a pianpian uh a pite nusia ziang a um puai ma. Pianpian ah chun kuama a hat ziang puai. Kuama a khang lian ziang, a khang ding ziang puai. Thagau lam ah chun le zia gual chu i tho in a, ziaziak ah chun thagau lam khanna, thagau lam ah pitin ding chu poimaw ma ma zing ahi. Suapite, thagau lam ah khang kei lo i hileh vang a piang nailo ki mai thei ahi. Ma, khawvel ah hinna nei zosia a khang a, a khanglote chu a pianglote ahiu. Zia gual ah chun thagau lam ah nang la Khristian hina chu la pian a pat Khristian hita le chin le, thagau lam ah la khan lo ahi chun a piang nailo, thagau lam piang nailo hi kha thei la hi, ti nang leh nang la kichian dingin doi um ma ma zing ahi. Khawvel ah hinna nei zosia khang ahi, a khanglo kei chu vang a piang nailo hi ding ahi ti hetmil lo ding ahi. A pathumna dingin, i Bible ah hukdamna kigen a pathumna ding ah chun dan ah kigen ta, taksa hukdamna. Taksa hukdamna kinepna neite i hi ziak un kisubuak lo dingin i Bible in ei zil sak, Korinth nina bung 7 châng 1na'n i sim zo tau ahi. Zia hi gingtute kinepna kipâk um kiti chu ahi. Taksa hukdamna chu tu'hin i ngâk uh ahi. I ngâk uh ahi. Hukdamna i ngâk uh zia chu ahi. I chângtel uh khan a genna khan, a bul ah khan thagau hukdamna kha a kung a ti. Thagau hukdamna kha a kung a ti, hindan hukdamna kha a vui a ti. Tu'hin chuleh a vui ah a ga chu a hung ti ta, a vui ah a ga, a ga a ti pen kha thagau hukdamna hilo, hindan hukdamna hilo, taksa hukdamna. gilo kit thei talo ding ah hukdamna, zia chu gingtute'n i ngâk uh ahi, kinepna kipâk um chu ahi. Hukdamna i ngâk uh ahi dan i Bible in a gen a. Romte bung 8-na, Romte bung 8-na châng 23 ah chun hitin a kizik a: Amau haw bep hilo in, eimau ngei thagau ga masa neite hile, cha hina kilatna, i taksau tatna chu ngâk in, lungthim ah thum leh mau in i um uh ahi, a ti. I taksau tatna a ti pen kha, tatna ti pen kha hukdamna, redemption, tatdawna, salvation a kibang tho ahi ti i hetmil lo ding ahi. Zia i ngâk uh hi thagau hukdamna hi pua, hindan hukdamna hi pua, taksa hukdamna hi i ngâk uh ahi. I taksau tatna chu i ngâk uh ahi, i ti pen hi zia chu ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. Ka ngaitua suapite haw, sawtpi ngâk khel ta puai tiu. Sawtpi kingâk khel ta din ka gingcha lo ahi. Sawtpi kingâk ta pua'n a. Rom bung 13-na chun hitin a zik chu la, châng 11 ah kipat in 14 tiang vak sim leng. Tulai hun umdante hi la het ziak un, i mu lai thawhal a hun tak zet tai ti hi tiu. Tu'hin chu i ginlim lai sâng uh khan i hukdamnau chu a nai zaw tai. Jan hi a bei vang vang ta'n, khua hung vâk ding ei tai. Ziaziakchun khawthim ah thilhite chu paitha'n, vâk thuam in kithuam hitiu. Sûn a khawsa gual leh sûn a khawsa gual ah pha tak ah um in um hitiu. Zu dawn buai leh zukham ah um lo in, huk leh kidoicha um lo in, kina leh kithangsia um lo in, Lalpa Jesu Khrista ah chun kithuam zaw inla, taksa utnate pitin dingin bangma bawl kiu in, ei ti chu. Ziaziak ah chun tulai hun umdan la heu, i he chiat ui. Bangzat hem i he chiat ui. Zia chu ahi ziakin hun nunung ahi tai. Thagau hukdamna i chang ta, taksa hukdamna i nisin hinkhua in i poimaw, taksa hukdamna, hindan hukdamna kha nisin in i poimaw ei sep daw ding ahi. I taksa pen hi gilo thei talo ding ah hukdamna chu i ngâk uh ahi. Zia ni chu a nai tai ti i Bible in ei gen chian ahi ti i hetmil lo ding ahi. Taksa hukdamna hi i Bible in hun nunung ah hung kilang ding ti'n a la gen ahi. Hukdamna kigen, taksa hukdamna ahi dan a Bible châng dang in le vak sim kit nalai hitin, i Bible ma i sim leh pha. Peter thot khatna bung 1-na châng 5-na chun hitin a kizik a: Hukdamna hun nunung ah hung kilang ding ah guat zawsa chu mu dingin, ginna ziak ah Pathian thilhitheina ven la hiu hi, ei ti chu. Hukdamna hun nunung ah hung kilang ding a guat zawsa a ti pen hi taksa hukdamna hi. Zia hi hun nunung ah hung kilang ding, thagau hukdamna hi hun nunung ah hung kilang ding bep hileh, hun masa chu chanchinpha gen ngailo ding a la hi ahi. Maw, hindan hukdamna chule hun nunung ah hung kilang ding bep hileh chu maw, kân gen ngailo. Ahinla zia hukdamna hun nunung ah hung kilang ding a ti pen hi taksa hukdamna ahi ti a kichian ma ma hi. Zia chu Pathian thilhitheina venbit in i um u, ni khat ni leh hukdam ah um ding i hiu ahi ti a gen chian ma ma zing ahi. I gen taksa gual in gingtute kinepna kipâk um tak mai chu zia chu ahi. Zia chu ngâk sawt talo ding i hiu. Kei chu ka ngâk la sek ahi. Taksa hukdamnate hoi vak tung ziang ta hen la. Maw, tulai kigen minthang ma ma. Damdawi kikâpte zombie suak ding, ahiloleh damdawi kikâpte kum 5 zaw leh khuti ding, kum 2 zaw leh khuti ding a ti haw leh, zuau le hi na. Hitaleh le khawvel gam ah chu zia haw mai mai chule het het ngai ta puai. Zia thagau hukdamna i chan nung ah, hindan hukdamna thei dan dan i pat zaw nung ah hin taksa hukdamna sawtpi ngâk lo ding hileh tung mai leh ka nuam sek ahi. Kuama lunggim lo ding, kuama buai lo ding in maw, kichia mai taleh ka nop hun a tam ma ma zing ahi. Zia hi ka ngâk la ahi. Gingtute kinepna kipâk um hi ka ngâk la ma ma ahi. Ka ngaitua sek a, zia chu ka gel gel lai in ka lungthim ah thil um tampite lak ah khat chu zia ahi. Rapture chu vak tung ziang ta hen lang hileh, lei chung ah thil umte lak ah hin bang a pa mai pen di aw, bang a lul pen di aw ti hi ngaituana ka nei ahileh, rapture zaw tak leh khawvel ah umna lai lak ah a man tam pen, a lul pen ding chu mihingte ma kihi ahi ti i hetmil lo ding ahi. Jesu'n ama thasâng ah, ama gitlo man pia cross ah thi ta ahi vang ah hetlo ziak ah nutsia umna lai, pa mai na mai zen ding uh e. Maw, amau â ding hukdamna ding chance la um thei talo, a tunna ding kumkhawtuang gehen meidil hi mai ta i ti leh, rapture zaw nung ah a lul pen ding, a man tam pen ding chu mihingte ma ma hi nalai ahi. Tuni'n rapture masang ah le Pathian ngai ah a man tam pen, a lul pen chu mihing ma ahi. Khawvel pumpi, khawvel leh sukawm zosia hi kizuak hen lang, hilele zia chun le mihing hinna thagau khat zing le chawdok zo lo ding ahi. Hukdam theilo ahi. Chaw zo lo ahi. Zia chun Pathian ngai ah chun lul ma ma zing, thupi ma ma zing la hi ka hi ti kihe tin, zia kinepna kipâk um hi nei thei chiat leng a um ma ma zing ahi. Taksa hukdamna ngâklatute hile hin uh ka nuam ma ma zing. Tulai gingtu ka hi kiti tam tak mai, zia hi ngâkla lo, hephalo, tung ziang kha khana ti a, lei chung ah bang bang in kikhual ham ham kitam ahi. Kikhual puai tiu ka ti puai. Hilele, zia thagau hukdamna, taksa hukdamna hile tung ziang thei ahi ti hi i geldawk kawm kawm, zia hi kinepna kipâk um i nei ding chu doi um ma ma zing ahi. Thessalonikate thot khatna bung 5na châng 8 leh châng 9na chun hiti'n a kigen a: Himaleh ei uh vang chu sûn a mi i hi ziak un ginna ah hepina awmphaw chun kithuam in, hukdamna kinepna chu lukhuk ah mang in, ngaichâng tak in um hitiu. Pathian lungnatna thuak ding hilo in, i Lalpau Jesu Khrista ziak ah hukdamna mu dingin ei guat ahi zaw ngal a, a ti. Zia Bible châng 8 leh châng 9 hukdamna kigente ni hile, taksa hukdamna hi ta ahi. Suapite, thagau hukdamna hi pua, hindan hukdamna hi pua, taksa hukdamna hi ta ahi ti i hetmil lo ding ahi. Hukdamna kinepna chu lukhuk ah mang in, a ti chu maw. Zia ka taksa hi hukdam ah um ding ahi ti kha kithuamsak in, maw. A nuai lam ah i vak simna châng 9na, Pathian lungnatna tuak ding hilo in, i Lalpau Jesu Khrista ziak ah hukdamna mu dingin ei guat ahi zaw ngal a, a tina ahin, gingtute haw kum 7 sukgentheina lût lo ding i hi dan zia hin a gen ahi. Kum 7 sukgentheina chu Pathian lungnatna tunna ding ahi ziakin, zia Pathian lungnatna chu gingtute haw chang lût lo dingin Pathian in zia masang ah chun ei puidok ding ahi dan zia hin a gen chian ahi ti i het lo ahi. Ziaziak ah chun mi vangpha, mi vangpha ma mate, kinepna kipâk um tak mai neite i hiu. Zia hukdamna kinepna a ti, hukdamna mu ding a tite haw hi taksa hukdamna ahi ti kha i hetmil lo ding uh ahi. Bung 4na ah hinle hitin a la gen a, châng 16 leh 17 ah chun, Lalpa ngei chu thupiak kiko thawm tawh, vansawlchâk chungnung pen kona tawh, Pathian pengkul gi tawh van ah kipat in hung ding ahi ngal a; chuleh Khrista ging ah thi tate kha tho masa'n tiu in, zia zaw chuleh eihaw hing ah umte hi van laizawl ah hin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu. Tichun kumtuang in Lalpa kiang ah um tai tiu. Ziaziakchun zia thute hin kithamuantua chiat ta un, ei ti chu. Suapite haw, ka gen sek kha la, taksa thina tuak lo ah i Lalpa Jesu Khrista kituakpi zing ka hi ta dia aw ti bang kinepna ka la nei sek hi ka ti kha. Khawvel thuthang, khawvel thil umdante haw hi i en a, ka en a, ka sut zel a. Hun nunung tak leh rapture ding kuan tak leh thil tung ding Bible in a gente haw ka sut a, ka en a ahileh, aw, kei hi mi vangpha ka hi na e, ka dam lai ngei ahile sâng dang lam ah um ah, suk dang lam ah um ah, ei hukdampa tuak ziang thei ka hi ta hi la ti ka lung in ka gel sek ahi. Vangpha ka kisa hi. Tu khang ah ka um hi mi vangpha ka hi ka ti ahi kei chu, mi vangpha ka hi. Zia in a gen chu la, a hing a dam a um nalaite chu, eihaw hing ah umte hi van laizawl ah kin Lalpa tuak dingin amau tawh kigual in sûm chung ah lâkto in um hitiu in, tichun kumtuang in Lalpa um tai tiu in. ngâk lau hi maw. Zia khang ah chu umte i hiu. Zia gual ah chu sukdanglam ziang ah um theina khang ah um hiu ti i hetmil lo ding ahi. Zia chu bang thum um di? Lungkham kit. Kei le ka lungkham a ngai puai. I Bible in a gen ahi. Mitphet kâl lo ah sukdanglam ah um ding i hiu a ti chu i Bible in hung sim ing ka, a Bible ma ma in. Korinth khatna bung 15na a gen ahi. Korinth khatna bung 15na, châng 51 leh 52na chu hitin a gen a: Ngai un, thugûk hun hil ding ka hi, i leng un thi khel puai tiu. Ahi'n pengkul chu a hung git phat leh mitphet kâl sung bep ah thakhat ah i leng un sukdanglam in um chiat i tiu. Pengkul chu hung gi ding ahi ngal a, ziaphat chule mithisate chu a mangthai thei talo ding ah kaithaw hi'ntiu in, eihaw le sukdanglam in um chiat tai tiu. Ka ngâk la e, ngâk la um na lawm lawm e maw. Ngâk la um ma ma zing e. Thakhat ah mitphet kâl lo ah sukdanglam ah um ding, lopi taksa siam ah um mai ding chu la ngâk la u e. Gitlo thei tâk lona, lungthim siat thei tâk lona, lauthawng tâk theilona taksa lopi ah, Pa Pathian lopina taksa gual ah siam ah um mai ding chu ngâk la um talua hilo maw. Pengkul chu gi ding ahi ngal a, a ti chu. Thugûk a ti, Bible in thugûk a ti. Gingtute'n i het ding ahi. Tuni a hing a damna laite haw thakhat ah mitphet kâl lo sung bep ah sukdanglam ah um ding i hi ti i Bible in ei gen piak ahi. La'n lei sa zik u kha la, bangti sukdanglam um ding i hi vem ti chu, i taksa musit um tak hi ama taksa lopi taksa gual ah ei sudanglam ding ahi ti i ei gen piak ahi. Philippite bung 3na khan a gen kha la, Philippite bung 3na châng 20 tawh 21na khan, Himaleh eihaw i khawsaknau chu van ahi, zia kipat chun Lalpa Jesu Khrista hukdampa chu i ngâk ui. Ama chun bangkim ah thunuai a umsak thei ziakin i taksau musit um tak hile ama taksa lopi gual hi dingin hun siam danglam in a. I khawsaknau chu van ahi ngal a, zia kipat chun hukdampa i ngâk zing. Bangkim a thun a um thei ziakin i tawm lai taksa hun siam lopi in a, ti ni sau kha la maw le. I tawm lai taksau siam lopi ding ahi. Suapite, ngâk la um hilo. Bangkim a thun a um thei ahi ziak ah chun i tawm lai taksa hun siam lopi ding ahi ti chu la i Bible in. Aw, hiti hin um mai mai len le, hiti cha hin buai umna khawvel in um len le, tawm lai taksa lopi tak ah mitphet kâl lo ah ei siam danglam piak ding ahi ti i Bible in ei gen ahi. Than a um e, ngâk la um ma ma zing ka sa hi. Mitphet kâl lo in siam danglam ah, suk danglam ah um ding ahiu. Zia ding ah hin i Lalpa Jesu Khrista khatvei hung kit ding ahi ti i Bible in a gen ahi chu. Zia chu gitlo paw ding hi talo in a ti tap ahi. Ziaziak ah chun gitlo paw ding hilo ahi ziak ah chun thagau hukdamna ahi puai. Hindan hukdamna le ahi puai. Taksa hukdam ding ah hung ding ahi ti i Bible in a la gen chian ma ma zing ahi. Bible châng in sim i ti. Hebrai bung 9 châng 28na chun hitin a kigen a. Hebrai bung 9 châng 28na chun, Ziaziakchun Khrista chu mi tamtak gitlona ziakin khatvei piak in a um ta'n, a ni veina'n gitlo paw ding hi talo in, ama a la ngâkte hukdam dingin hung kilang kit ding ahi, a ti chu. Khrista chu mi tamtak gitlo ziakin khatvei piak in a um ta'n, a ni veina'n gitlo paw ding hi talo in, ama a la ngâkte hukdam dingin a ti. Zia tak ah ama a la ngâkte hukdam dingin a ti hi taksa hukdamna ahi. Thagau hukdamna chu ngâk ngâk ding ahi puai. Hepina chanchinpha i het a kha chang ihi. Chuleh nisin hukdamna pen kha i nisin a puakdaw ding ahi, ngâk ding ahi puai. Zia hukdamna i ngâk uh hi taksa hukdamna ahi ti kha i Bible in ei gen chian ma ma zing ahi. Suapite haw, tuni thupiu chu hukdamna chi thum ti in i gen a. Marka bung 4na châng 28 in i sim a, 26 pat 29 i sim ahileh i têl pen kha 28 ahi. Lei chun a ga a hun sua sek a, a lim in a kung, thagau hukdamna. Chuleh a vui, hindan hukdamna, umchan hukdamna. Zia zaw chuleh a vui ah a ga chu, zia kha taksa hukdamna ahi ti kha i hetmil lo ding ahi. A kung, thagau hukdamna. Ei lam ah i sepdaw hilo, Pathian in a hepina ziak ah nasepsa i ginchâkna i chan uh ahi ti i gen ta. A vui, zia hi ei hapan ngai. Nisin hindan gitlona kipat hukdamna, ei lam ah hapan ngai. Eima lam ah gitlona i zaw dan dungzui ah Pathian in kipâkman ei pe ding hi nalai ahi. A vui ah a ga, a ti zia taksa hukdamna, gitlo kit thei tâk lona mun ah um ding ah hukdam hi ding. Taksa gitlona, taksa gitlona bawl kit thei talo ding maw, taksa gitlona te haw bawl kit thei talo ding ah siam danglam ah um ding, lopi taksa siam ding, gingtute kinepna kipâk um, rapture nikhua leh guitung ding ahi ti hi i hetmil lo ding uh ahi. Ka gen ta, taksa pian ni i nei gual un thagau ah pian ni chule i nei uh ahi, i nei uh ngai ahi. A nei nailo i um chun, birthday nei nailo chu a piang nailote ahiu. Bangtik ah khan Pathian hepina thutak chu la ngaitha'n la he em? Zia ni chu nang â ding ah la thagau hukdamna, la pianthakna ni ahi. Pathian hepina thutak chu kumtuang â ding hung tatna kigen la het ah la taksan ni kha nang â ding ah la thagau hukdamna ni, la thagau pian ni ahi. A thu tawmchai gen thâk uh chu hethiam thei dingin Pa'n chan chiat un mal ei sawmpiak ta inla, pauchapna hung nei ing ka, pauchap i tiu. Lungsiatna, hepina dim zing ka biak uh leh ka bel uh Pa Pathian, ka thagau ah kumkhawtuang gehen meidil ah gawt ah um ding a um lai nangma'n lei hepi ma ma ziang ah la chapa chang khat neisun in le hung tan ta. Keimau lam ah sepdaw hilo, khawvel thilte haw le hilo, la hepina ziak ah thilthawnpiak ah mi zosia'n a sân thei ding ah lei piak ginna ah ka chan uh kumtuang hinna lei piakte ka hi ziak un kipâk ma ma in la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. Ka nisin hindanteu haw hi ahileh chu nangma'n ei kithuapi inla tin ahinla, keimau lam ah nangma'n lei hepina ziakin robot gual in la ut dan dan in lei control pua. Keimau utna dan ah ka hindan uh gitlo ka zaw ding uh lei doisak a, ka hindan uh hukdamna thu le Bible in lei kizilsak a, ziate haw chu ka hindan uh hi zo to thei ding leh mang thei dingin, hindan gitlona pat hukdam zo thei ding nang in ei panpi chiat in la panpina ka don kit bak uh ahi. Zia chu kichai lo ah ni khat ni leh nangma'n ka taksau musit um tak hi nangma lopi taksa gual ei sâng danglam piak ding la hi. Mitphet kâl lo ah sukdanglam ah um ding ka hiu ti kichian tak mai in ka mu. Taksa thina tep man lo khop ah nangma ka Lalpau Jesu Khrista ei tanpa kituakpi thei ta ding dinmun khang ah ka um tau a, mi vangpha ka hiu a, la kiang in kipâk thu ka gen uh ahi. He Pa, nangma hung kitna ding nai ma ma ta hi, gingtute kinepna kipâk um ahi ti hi geldok ah nei thei dingin nang in la chate ei panpi chiat in la panpina ka don kit bak uh ahi. Taksa pian ni ka nei gual uh, thagau pian ni nei nailo ka um khâk uh hi chun kigeldok thak ah, kumtuang â ding lei tatna, la hepina chanchinpha thutak ah ka ngaithâk niu nei thei chiat dingin nang in ei panpi in, holimpi chiat intin la panpina ka Lalpa doi tak mai Jesu min in la kiang in ka hung don uh ahi. Amen. Chan chun gen ing ke, ka kipâk e.